الكرام في قناتكم لا لونغ فرونسيز قدمت لكم سابقا لو بريزون الحاضر، لو باسي كومبوزي الماضي المركب، وفي المستقبل قدمت لكم لو فيتور سامبل المستقبل البسيط. الآن سأقدم لكم لو فيتور بروش مع مجموعة من الأفعال أي المستقبل القريب، وسأستعمل جمل يستعملها الفرنسيون دائما عندما يريدون التكلم، وأيضا سأحاول أن أعلمكم كيفية تركيب الجمل. إذا لو فيتور بروش المستقبل القريب. هذا الدرس هو ضمن قائمة لا كونجيغيزون فرونسيز، الصرف والتحويل في الفرنسية، وهو الدرس 18. إذا في هذا الدروس أحاول أن أبسط لكم الأزمنة، le présent, le passé simple, le passé composé, le futur proche, le futur simple. إذا أحاول أن أقدم لكم مجموعة من الأزمنة، سأحاول أن أشرح في هذه القائمة كل الدروس. إذا من أراد مشاهدة الدروس السابقة يمكنه النزول إلى أسفل الفيديو في خانة الوصف وفي خانة التعليق، وليضغط على هذه الروابط، وهي روابط خاصة بقوائم تعلم اللغة الفرنسية أو برنامج تعلم اللغة الفرنسية للمبتدئين من الصفر في 3 أشهر. إذا سأبدأ الدرس على بركة الله. إذا أردت أن أقول سأقوم قريبا بالرياضة، أو سنقوم بالرياضة، أو سنفعل الرياضة قريبا، يعني بعد 5 دقائق، بعد 10 دقائق، يعني قريبا. إذا nous allons faire، سوف نقوم du sport cet après-midi، سنقوم بالرياضة بعد ظهر هذا اليوم. لاحظوا nous allons faire، دائما تجدون مثلا nous allons وهو الفعل aller، الفعل aller مصرف إلى الحاضر، وفعل أو manger أو souffler أو أي فعل آخر. إذا عندما تجد هذه الحالة فاعلم أنه le futur proche المستقبل القريب، le futur proche. إذا هنا قمنا بتصريف الفعل فا إلى le futur proche، وقد طلب مني العديد منكم أن أشرح le futur proche وأنا سأشرحه الآن. إذا nous allons faire du sport cet après-midi. إذا du sport الرياضة، أو سنقوم بالرياضة cet après-midi أي بعد ظهر اليوم أو بعد الظهيرة. إذا nous allons faire، يمكن أن أقول je vais faire. إذا je vais faire أي سأقوم. إذا حذفت فا وقلت فقط je vais تعني سأذهب، ولكن إذا كانت je vais مع فعل الانفينيتيف أي فعل في المصدر نقول سنقوم. je vais faire سأقوم، je vais manger سأكل. إذا قريبا يعني أتكلم عن بعض لحظات، لذلك سمي futur proche أي المستقبل القريب، يعني قريبا سأقوم بالفعل. وأيضا tu vas faire ستقوم أو ستفعل، tu vas faire du sport cet après-midi أي أعني هنا أنني أقول له ستقوم بالرياضة بعد قليل، بعد دقائق، بعد ثواني، بعد ساعات. إذن يعني بعد لحظات قليلة tu vas faire du sport. إذا أردت أن أقول ستقوم، ستفعل، سأقول tu vas faire. il va faire سيقوم أو سيفعل، il va faire du sport cet après-midi. إذن après بعد، midi ظهر، midi. سأستعمل nous allons و vous allez في الفعل souffler. je vais souffler les bougies sur le gâteau avant de le couper.
سأنفخ. souffler نفخت أي أنني أخرج الهواء من الفم. سأنفخ je vais souffler. les bougies على الشموع لكي تنطفئ. je vais souffler les bougies sur le gâteau avant de le couper. sur le gâteau فوق الحلوى avant de le couper قبل أن أقطع الحلوى. إذن je vais souffler les bougies sur le gâteau avant de le couper. مثلا نقوم بالنفخ على الشموع فوق الحلوى في عيد الميلاد مثلا، نضع 6 شمعات أو 10 حسب السن، ثم ننفخ عليها لكي تنطفئ ونقطع الحلوى. إذن je vais souffler أي بعد لحظات أو بعد دقائق سأنفخ على الشموع لكي أطفئها. إذن je vais souffler. je vais souffler سأنفخ les bougies على الشموع. les bougies على الشموع sur le gâteau avant de le couper فوق الحلوى قبل أن أقطعها. إذن إذا أردت أن أقول ستنفخ سأنفخ. إذا أردت أن أقول ستنفخ سأقول tu vas souffler les bougies. tu vas souffler les bougies. ستنفخ على الشموع. أو il va souffler les bougies. سينفخ على الشموع. يمكن أيضا أن نقول nous allons souffler سننفخ. نحن سننفخ. vous allez souffler أنتم ستنفخون. vous allez souffler les bougies. vous allez souffler les bougies أنتم ستنفخون على الشموع. أو ils vont souffler. ils للجمع ils vont souffler les bougies sur le gâteau avant de le couper. سينفخون على الشموع فوق الحلوى قبل أن يقطعوها. أيضا يمكن أن تقول مثلا سوف تأكلون في المطعم ابتداء من الاثنين، أو أن تستعمل أسلوب الأدب وتقول سوف تأكل وتستعمل vous مثلا vous allez manger au restaurant à partir de lundi. vous allez manger au restaurant à partir de lundi. vous allez manger سوف تأكل au restaurant في المطعم à partir ابتداء de lundi من الاثنين. vous allez manger au restaurant à partir de lundi. vous allez manger سوف تأكل. vous allez manger سوف تأكل au restaurant في المطعم à partir de lundi ابتداء من الاثنين. vous allez manger au restaurant à partir de lundi. يمكن أن نقول je vais manger au restaurant à partir de lundi. je vais manger au restaurant à partir de lundi. سوف أكل في المطعم ابتداء من الاثنين. je vais manger au restaurant à partir de lundi. يمكن أن أقول أيضا tu vas manger au restaurant à partir de lundi. tu vas أو il va manger au restaurant à partir de lundi. il va manger au restaurant. يمكن أيضا أن نقول سيبقى الطلاب أيضا 10 دقائق للاستراحة أو في الاستراحة. لن أستعمل il و vous و je و tu و il. لن أستعمل les pronoms personnels
سأستعمل les noms. Les élèves vont rester encore 10 minutes en récréation. سيبقى الطلاب أيضا 10 دقائق للاستراحة أو في الاستراحة. récréation أي الاستراحة. عندما نقرأ مثلا الحصة الأولى لمدة ساعتين يخرج الأطفال إلى الساحة ليستريحوا لمدة ربع ساعة أو 10 دقائق. إذا نسميها récréation. Les élèves vont rester encore 10 minutes en récréation. إذا les élèves الطلاب أو التلاميذ les élèves التلاميذ vont rester سيبقوا encore 10 minutes أي سيجلسون أيضا 10 دقائق en récréation في الاستراحة. les élèves vont rester. إذن vont rester هي la conjugaison du verbe rester au futur proche. les élèves vont rester يمكن أن نعوض les élèves les enfants les garçons les élèves. إذن يمكن أن نعوض بأي شيء آخر أو يمكن أن نعوض بأن pronom personnel il avec s هو للجمع. ils vont rester. je vais rester, tu vas rester, il va rester, nous allons rester, vous allez rester, ils vont rester. دائما إذا أردنا تصريف أي فعل إلى le futur proche نقوم أولا بتصريف الفعل aller إلى الحاضر ثم نضيف الفعل à l'infinitif في المصدر يعني لن نغير في نهايته. إذن ils vont rester encore 10 minutes en récréation سيبقون أيضا 10 دقائق للاستراحة. ils vont rester. إذن 10 minutes avec s لأنه جمع. des minutes en récréation. الآن سأستعمل مثلا الفعل sortir يخرج. comme d'habitude vous allez sortir le chien après le film du soir. film du soir. comme d'habitude كالعادة. comme d'habitude كالعادة vous allez sortir. ستخرج يعني ستخرج بعد دقائق بعد لحظات لأن sortir هنا قمنا بتصريفه إلى le futur proche أي المستقبل القريب جدا. le chien الكلب après le film du soir بعد فيلم المساء. comme d'habitude كالعادة comme d'habitude vous allez sortir le chien après le film du soir. إذا comme d'habitude كالعادة vous allez sortir ستخرج vous allez sortir ستخرج قريبا le chien après le film du soir أي الكلب بعد فيلم المساء. comme d'habitude vous allez sortir le chien après le film du soir كالعادة ستخرج الكلب بعد فيلم المساء. إذن يمكن أن نقول comme d'habitude je vais sortir le chien. comme d'habitude je vais sortir le chien كالعادة سأخرج الكلب. إذن دائما le futur proche عندما نستعمل je vais tu vas elle va الفعل aller مصرف إلى الحاضر فإن نتكلم عن المستقبل القريب. إذن je vais sortir le chien après le film du soir. سأخرج الكلب بعد فيلم المساء. أو tu vas sortir سوف تخرج. comme d'habitude tu vas sortir le chien après le film du soir. إذا أردنا تصرف الفعل sortir إلى le futur proche نستعمل الفعل aller مصرف إلى الحاضر je vais tu vas elle va nous allons vous allez ils vont ثم نضيف sortir
كما هو. إذا من السهل تصريف أي فعل إلى le futur proche. الآن سأستعمل فعل آخر. Attends un peu. Elles vont chanter. إذا سنستعمل الفعل chanter à la fin du spectacle. انتظر قليلا سوف يغنون في نهاية العرض. Attends un peu. Elles vont chanter à la fin du spectacle. Attends un peu. انتظر قليلا. Attends un peu. انتظر قليلا. Elles vont chanter. سوف يغنين. هن سوف يغنين. Elles vont chanter à la fin du spectacle في نهاية العرض. À la fin du spectacle في نهاية العرض. Attends un peu. Ils vont chanter à la fin du spectacle. انتظر قليلا سوف يغنون في نهاية العرض. إذن elles vont chanter. أو سأقول مثلا سأغني أنا. سأغني أنا. Je vais chanter. Je vais chanter. سأغني أنا. Attends un peu. Je vais chanter à la fin du spectacle. انتظر قليلا سوف أغني في نهاية العرض. Attends un peu. Je vais chanter à la fin du spectacle. انتظر قليلا سوف أغني في نهاية العرض. أو tu vas chanter un peu. Tu vas chanter à la fin du spectacle. Tu vas chanter à la fin du spectacle. سوف تغني في نهاية العرض. Tu vas chanter à la fin du spectacle. سوف تغني في نهاية العرض. إذن attends un peu. Je vais chanter à la fin du spectacle. أو attends un peu. Tu vas chanter à la fin du spectacle. أي سوف تغني في نهاية العرض. أو attends un peu. Il va chanter à la fin du spectacle. Il va chanter. Il va chanter. سوف يغني في نهاية العرض. Attends un peu. Il va chanter à la fin du spectacle. أو nous allons chanter. Nous allons chanter à la fin du spectacle. Nous allons chanter à la fin du spectacle. أو vous allez chanter à la fin du spectacle. Attends un peu. Vous allez chanter à la fin du spectacle. سوف تغنون. Ils vont chanter. سوف يغنون. Ils vont. Ils avec S. Vont chanter. Ils vont chanter. إذا قدمت لكم مجموعة